بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 153-гӀа суннат хир ду вай, Дала мукъалахь. Иза سنة إهداء الطعام للجيران. Лулахошна юург юй, эцунах ахь дакъа дарх лаьцна дуьйцур ду кхо. يحض الإسلام, боху муаллифо, жайна яздинчу шайх РагӀибса, أتباعه على التلاحم والترابط والشعور بالآخرين. ХӀара бусалба дин муха ду аьлча, шена тӀаьхьахӀиттина болу нах буй, и нах тӀекхойкхуш дин ду хӀара боху. Стенна тӀекхойкху хьуна цо аьлча, и нах вовше, хьо дуьхьал кхечаьрций уьйр чӀагӀъеш хиларе кхойкху цо. Цаьрца дуьхьал цхьаьна хӀотта гӀерташ хиларе кхойкху боху цо. ТӀаккха вовше наха юккъе зӀенаш туьйсуш уьш хилийтаре кхойкху цо боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даима весет стенца деш дара хьуна аьлча, بالجيران боху. Лулахой буй, оцаьрций долу гергарло хӀоттар, и леладаре кхойкхуш вара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна эшна а ца Ӏаш, дуьнен чохь бусалба нахана мел чӀогӀа оьшуш хӀума дара иза. ولو فقدنا الاهتمام, боху, بهم, тӀаккха, فهذه مقدمة لفقد الاهتمام بكل المسلمين. Оцу лулахошций бала кхачар вай шалделла дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха иза хьалхе ю хьуна боху. И стенна хьалхе ю? Кхиболу бусалба нах буй, эцу бусалба нахаций хьан бала ца кхачарна хьалхе ю и боху. ТӀаккха хьайн уллехь волчунций хьуна бала ца хилча, кхидӀа гена волчунций хьуна бала ца хилар иза хӀете-вете кхин хьалхе хир ду-кх. Цхьа шайх вара боху, шен мутаӀеламашций охьа а хиъна, Сахьихьул Бухари доьшуш вара боху иза. Сахьихьул Бухари, иза имам Бухаричо гулдина долу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисаш чохь долу жайна хилла-кх иза. И жайна доьшуш волуша, шен гондӀа мутаӀеламаш охьа а ховшийна, цхьамма тӀе а веана, элира боху боху цуьнга: «Хьанех, хьо хӀинца хӀокху тӀехь ву, нах дӀо бутт тӀе ма кхаьчча», аьлла боху цуьнга. ТӀехтухуш ву иза, шен дагахь хьекъале хӀума олуш ву иза, дуьне дӀо гена хьалхадаьлла доьдуш ду, нах бутт тӀе кхаьчча. Хьо хӀинца яра хьадисаш кегош ву аьлла, дуьхьал бехк боккхучу кепара аьлла-кх цо оцу Ӏеламстаге. Оцу Ӏеламстага элира боху тӀаккха: «Шегахь хьекъал хиларе терра, вукхунгахь и ца хиларе терра». Цо элира боху: «Кхетта хӀун ду уьш?» аьлла. «ХӀума дац-кх цигахь», аьлла цо. «Уьш кхолламан тӀекхача гӀерташ бохкуш бу», аьлла цо. «Вай а уьш кхоьллинчунна тӀекхача гӀерташ ду», аьлла цо. Кхоллам а, со, хьо, и бутт, малх, хӀара дуьне ша мел долу хӀума кхоллам ма бай. И адамаша кхолламан тӀекхача гӀерташ бу, вай а и кхоьллинчунна тӀекхача гӀерташ лелаш ма ду, аьлла цо. ТӀаккха тахана вай хьовсча, и оцу кхолламехь, хӀокху дуьненан белхашкахь гӀуно хьалхадаьлла доьдуш ду-кх дуьне, тера-мера доцуш, дуй? Делахь хӀокху дуьнен тӀехь мел болу бала хьовсийша. Уьш хьалхабевлла те, я тӀаьхьа бахана те, ма дарра вай хьовсча оцу хӀумане. Адама гӀуно чӀогӀа тӀехьа доьдуш ду. ХӀумма хьалха доьдуш дац, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь мел болуш болу сингаттам хьо хьажа волавелча, тера-мера хӀума дац-кх иза. Суна акхарой гӀоле Ӏаш ю-кх дуьхьал оцу адамелла. ТӀаккха бусалба динций бен, валлахӀи, хӀокху дуьнен чохь мел болчу нахана бусалба динций бен хьалхабовла агӀо ма яц, я бусалба динций бен толам хир болуш ма бац, хӀунда аьлча и дуьне, оцу дуьнен тӀехь мел долу хӀума кхоьллина волчу Дала доссийна дин ду иза, Эцунна тӀехь вай ца хиттинчул тӀаьхьа цкъа а толам хир болуш ба бац. ТӀаккха кхузахь хьагӀош дерг цхьаволчунна кӀезиг хӀума и хетахь, амма бакъду бусулба динехь цхьа а мах боцуш хӀума кӀезиг долу хӀума дан а дац. Мел нийса бах цо. Хьайна уллехь волчун цӀийнан болу бала хьо ца кхочуш хилча, иза хьалхе ю хьуна, кхин дехьа волчунца хьан бала хӀетте ца хирг хилар боху цо. Дала массо а хӀума кхоьллина волчу оцу Далла тӀекхача гӀертачарах дойла вай. وقد أكثر جبريل боху, عليه السلام. Джибрил, Джабраил малик дуй? Оцо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, весет дукха дийр боху цо. Дукха весет деш дара бах Джабраил малика, بالجيران, оцу лулахошций весет чӀогӀа деш дара боху бах иза. Ибн Ӏумарс дийцина хьадисехь деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Джибрила оцу лулахочунций дика хилар весет деш чуьра шега дӀакхеташ ма дацара хьуна. Шена моьттира боху, цо и дукха бахарна, шена моьттира иза, оцу лулахочунна цо ирс кхачор ду моьттинера шена бах. Ирс кхачор ду бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, наследство юй, оцунах вай нохчаша ирс олу цунах, Ӏарбий маттахь ирс ду иза. И ирс стаг велча цуьнах бух буьсуш болу бахама, цуьнгара бохуш болу нах бу-кх оцу юккъехь берш. Цуьнан доьзал, йиша-ваша, да-нана, бераш, берийн бераш бохуш, дуккха а генаш ду цу юккъехь. Цхьаберш дуьйхьуна шайн приоритет лакхара йолуш бу, вуьйш лакхара йолуш бу, цхьаберш хилча вуьйш дӀа а бовлуш, оцу стаг веллачул тӀаьхьа цуьнах буьсуш болу бахам, мах болуш йолу хӀума царна юккъехь нийсонций дӀасайоьккху. Иза лулахочунна тӀехь оцу ирсах дуьйхьуна дакъа кхочур ду моьттучу кепара оццул дукха хьехийра шега Жабраил маликас боху бах. ТӀаккха оцу весеташех хьадойлера боху цхьадолу суннаташ. Царах хӀинца кхузахь хьагӀур ду цо. Хан дӀа ма ца елла. Кхузахь цо хьагӀош дерг хӀун ду: «ولقد وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьат хьаждира боху, къаьсттина зудчунна, бусулба хилла йолу зудчунна, насихьат дира цо, хьехар дира цо бохург ду иза. Насихьат иза совет ду-кх иза. Хьуна диканца хьо тӀенисвеш, диканна тӀенисвеш долу хьоьга мел долу олуш долу хӀума насихьат ду иза. Абу ХӀурайрас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «يا نساء المسلمات». ХӀай, бусулба зударий, аьлла кхайкхам бира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «لا تحقرن جارة لجارتها ولو بفرس شاة», аьлла. Лулахочо шен лулахо йолуш йолу зудчунна кӀезиг хетта ма Ӏайла и боху. Ай, цуьнан и ца кховдош ма Ӏайла, и бен шегахь яцахь, хӀун ю и егга фирсин. Фирсина иза эмкал юй, оцуьнан кога тӀера берг ю иза. «ولو فرس شاة», оцу эмкалан берг юй, и санна оцу уьстагӀийн берг юй, цуьнан жима ког бу-кх иза. Оцу уьстагӀийн и берг бен яцахь, шен лулахочунна и кхоа ма йойла цо, кӀезиг ма хетийла цунна и боху. Ша нагахь цуьнах яьккхина цхьа чорпа тайпа хӀума, масалан, ялахь, и лулахочунна кховде бохург ду иза. Йоккха хӀума ю аьлла кховдош яц иза, стенна кховдош ю хьуна аьлча, юккъахь уьйр хилийта, юккъахь марзо хилийта, юккъахь долу гергарло чӀагӀдалийта. ТӀаккха дог-ойла, шен лулахочунах йолу дог-ойла таеш хӀума ду иза, хӀунда аьлча адам иштта ду-кх иза. Шена цхьа хӀума кховдийначу хенахь там хуьлу-кх цуьнан, кхин шен хьакховдийначун хьокъехь. Дика ойла а кхоллало цуьнан хьокъехь, дагана герга а хета и алсам, тӀаккха цуьнах йолу ойла а тало цуьнан. ТӀаккха и фирсин бохуш дерг, кхин цуьнан маьӀна ду Ӏарбий маттахь бакъдолуш, и берг хилар совнаха, тӀехь кӀеззиг жижиг долуш йолу даьӀахк юй, цуьнах олуш ду. ТӀаккха эццехь маьӀна хӀун долу хьуна цуьнан аьлча, оцу уьстагӀан цхьа кӀеззиг бен жижиг тӀехь доцуш йолу даьӀахк кхин тесна цо, масалан, цо яй баьккхина балахь, оцунах дуьйхьуна шен лулахочунна чукховдавелла цо бохург ду иза. ТӀаккха, ثم وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم боху, نصيحة أخرى للرجال. Кхин а божаршна хьехар дира цо боху. Оцу зударшна динарш санна, Абу Зарр ал-ГӀифарис дийцина хьадис ду хӀара, къала, цо элира боху: «إن خليلي أوصاني، صلى الله عليه وسلم». Шена дукха везаш волчу шен доттагӀчо, ай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шега весет дира боху Абу Зарс. «إذا طبخت مرقا فأكثر ماءه», элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа цхьа чорпа йоккхучу хенахь, цуьнан хи сов даккхалахь, аьлла цо, и чорпа алсам хилийта. «ثم انظر أهل بيت من جيرانك». ТӀаккха хьайн лулахошех цхьа цӀийнан охӀла хьажалахь боху. «فأصبهم منها بمعروف». ТӀаккха ахьа яьккхина йолу оцу чорпанах царна цуьнах дакъа кхачийталахь, аьлла боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فهكذا صارت النصيحة للأسرة كلها», боху. Оцу кепара зударшка, божаршка элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьехар, и насихьат дарций, егга оцу усратана, усрат семья боху маьӀна ду-кх цуьнан. Оцу усратан ерригенна хьехам бира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فهذه سنة جليلة», сийлахь суннат ду хьуна и боху, «تنشر المحبة والود في أركان المجتمع». Юьртахь бехаш болчу нахана юкъахь уьш вовшийн безар, ларар дебош суннат ду хьуна и боху. «مع الحرص على عدم التكلف في الطعام بإرسال كمية كبيرة قد يعجز الجار عن المبادلة بمثلها فيحزن لذلك». Лардеш хила веза боху и суннат дечу хенахь, хьо ма гӀертийла боху, хьайн ницкъ кхоччул а совнах хӀуманаш лелада, и кхача кечбарехь. Массо а хӀума шен барамехь хилча дика ду, пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долуш и хилча уггар тоьлларг и ду. ТӀаккха Дала цу тӀехь вай кадаккхийла, «ولا تنسوا شعارنا» боху кхо, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала Къуръан чохь, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.